Ingqanga neentsiba zayo, umkhosi wonke ophakathi apha, siyabhutisa singalamanini. Silapha ngoku, silapha ngoku. Umama ebesihamba naye ibilikhoka njengoba bekumana kusithiwa. Ngoku xa sizokuthi ibhatyi yakhe umama lowo valo bevukuza ngayo, umama ubephuthela, akazange athi wawuvala vesi phaa kuMarko 8, athi osukubethanda ukundilandela makawuthathe wakhe umnqamlezo, azincame, andilandele. Ude kwale xesha esayibambile umama, nathi ibhatyi kamama, umama ebesihamba. Kule.